My people, my people, this one I see so, this one hot. This one hot. E hot. I just dey see the thing. The thing hot. You know one thing, eh? Hey God. Like this now so. You know say we feel say Buhari don die. You understand? But as e be say, e come be like say the cabal, the group of people, all these atrocities, atrocity, as in all these, how they call it? The group of cabals, when e be say those group of atrocities leaders, the group of crime leaders, wey be say dey rule Nigeria. E be like say dem gather their self. Dem gather their self. Dem come reinforce their self. Dem come dey come out in another way. Be say, isn't the war wey be say Nigeria governors, as in the war wey be say Nigeria federal government of Nigeria, the war wey be say dem dey trigger, when dem dey trigger, I swear, dem go do am say the thing go come touch the mind of even the common, as in the commonest man for this country. The thing go touch the mind of the commonest man. When the thing go burst out, then federal government go know say yes, because, hey, Jesus, the thing when Buhari una see so, I just pray make e be say na lie. I pray make e be say na lie. And you see banking sectors, you see Nigeria banking sectors. E be like say una just, Nigeria banking sectors, e be like say una don tire to do banking for Nigeria. Una don tire to do banking for Nigeria. Because, for example, I believe say your customers should be your priorities. You should put your customers first. If banker, see, make I just dey talk something. If, see, you know one thing, eh? You know one thing. Nigeria banking sectors, if una know say una wan use the sweat of the common man, if una wan use the sweat of the common man in the street, take do business, una take dey get more profit, eh? Una go tell us. As I dey here so, body dey shake me, una go tell us. You know say una go just dey, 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 una go just, as in, this thing say wan happen so, eh? If e happen, Nigeria banking sectors no be threats. Me, I don talk am before say this 2021, eh, because I dey plan to settle down. And the reason why I dey wan be like say I dey limit my words na because of my future husband and my future children. That's why I dey wan limit my words. Make I even still balance for Nigeria. Because me as I dey, but e be like say the spirit wey dey in me, eh, e hate oppress. That is one thing about me. I am allergic to oppress. I'm allergic to duress. I'm allergic to it. Totally allergic to it. This thing wey I dey see, na be like say as Buhari don get up from his dead life, as Buhari don get up from him, as Jubri don get up enter Buhari again, e come be like say, like this now. So you know say me I dey talk say Buhari don die before, but e come be like say Buhari, you know say we believe say Buhari don die, but e be like say Buhari dey sick since. So that thing brain wey be say the brain shake. E be like say the brain don reset am finish for am. Na make am go, e go desert since. E go silent since, make e go treat the brain. So e be like say this many Buhari 3 years, they say Buhari wan take come back. So e be like say na the war go take happen for Nigeria very well. This one be EndSARS again o. This one be only youth again o. This one, the war wey e go burst out, even cripple for ground, cripple go react. Because you know why? How e be say banking sectors, then wetin dem call themselves, they say lawmakers. E sure make e be say this news na lie, because that's una don dey craze. Una madness don dey enter una brain, dey enter una eye, from una eye dey enter una anus. E be like say una sense dey inside una anus. Una go just dey, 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 una go just carry law come out. They say lawmakers put am into law. Make thunder strike una. Make God punish una. The lawmakers say for them, we say una call ourselves lawmakers. May God punish una for this thing. May thunder strike una for una to make law for common man sweat. Una dey craze. Una dey make the law without informing people. Say it's put into law. Make God of lawmaker, eh? Make God of lawmaker destroy una in a minute. Una put into law say person say your account don dey dormant, una go take the money, take, government go borrow the money. Federal, dem dey come say Buhari na him talk am. Buhari, Buhari, if you no take time, in short, you go go deaf. Your two ears go go deaf this time around. Shebi na your left ear, then you no dey hear word before for one of your ear. Your two ears, God go slap you overnight. You go go deaf. Are you mad, Mr. President? Are you mad? It's a question. If you see this video, answer me. Are you mad? Say you go just dey there, you go say you wan take money. People wey say their money dey inside account, e don dey dormant for 6 years. You wan take the money, say you wan borrow am. Borrow am take do wetin? You dey craze. Banking sector, sir, una dey mad. Una dey craze. Una wan make the world go happen, make dem burn una banks down. Una dey use the head sef. Eh? Lawmakers, make the law, make thunder, make that law wey una make, make that law destroy una full generation. Those lawmakers, you dey make law, you put am into law, you put am into law without the consent of who? Without the consent of the person get the money. Una dey mad. Una know say some people dey sell garri inside market, then they dey keep the money for account. Make dem use am take send their first pikin to abroad. Make dem use am take send even young girls, even you wey be young girls. As I dey even dey make hair so, I dey even dey keep money for account wey e be say I no wan touch, so that when I get my first pikin, that money, I go use am take assist my first pikin. Una dey mad, una don craze, una brain don tear, una don mad. Federal government, Buhari, banking sectors, lawmakers, e be like say thunder wan strike una now. Una don dey chew, una don dey swallow more than what people can chew. Una don dey bite more than what you can chew. E be like say una jaw wan tear now. E be like say una okpolo eye, e wan burst now. Una don dey touch the lion tails. Buhari, you don craze. Buhari, your madness don dey increase. You need chain. Lawmakers, una need chain. Wait o, people sweat. Wheelbarrow person get account for bank. Truck pusher get account for bank. Man no even mention thief. Man no even mention this. You be fool. Una go dey see the new pattern say all these useless leaders wey dey don get our money finish, now they dey use am for celebrities. When one celebrity go come outside, wey don go one place, go stay for 3 months, come outside, una go buy Range Rover give them. They go dey talk say na their fans, their fans na im buy them. They go use their name take build house. Then in future they go drop and give the leaders. Una don dey use true celebrities now take dey use our money, because una know say if una use am direct, they go catch una. One celebrity say e no even get 1 naira before e enter one place, go come outside, go say e dey use Range Rover. E build house of billions. See, bad leaders, we know wetin dey happen. Very soon, me when I come here the next time, I go open names. All these celebrities say all these our politicians dey use their name take dey buy car, take dey build house. When I come here, I go open names. When I come again, when I go deal on this topic, I go open names. Me, I dey wait. I talk am first say because say maybe I dey think of settling down, I dey think of getting married. Na make me say, okay, make I even cool down. But be like say federal government, una no even make me, una no even make me keep marriage for corner. Because somebody tell me say, man go marry. They don't even know wetin dey my mind. Una no even make me keep marriage for corner. Buhari, you don craze. Lawmakers, make God of thunder, make God of thunder destroy una for that place. Because una know say, because say they dey call una name as they dey disgrace una for our money una dey eat. That's why una wan come involve the common man. Una dey mad. You no know say only mad, mad. You know say we get people wey say they dey roast fish, dey sell. Wey they dey roast fish, they say they just dey keep their money for bank. Wey be say they don keep money, be say some kind money enter their hand, they just keep the money. Make they use am for fish or for something. You no know some people dey for contribution, be say when they do contribution, they carry their money like this, like 1 million for the contribution. They put am for bank. Banking sector, may God damage una life for this agreement wey una agreed without the consent of we the person get the money. Na una get the money. You know as you take work the money. Una dey mad. Federal government, you don fail. Buhari, you don fail yourself. Fail yourself. Sotey na the money dey for account. Na you keep the money. Na you work am. Why you no go meet our bad leaders, all those politicians wey be say they dey eat our money, make you collect their money, take borrow. Who you dey borrow money for? Who you wan use the money for? You wan borrow my own money, come take use for me? Buhari, may God punish you. Buhari, you go die useless deaths. If you try this thing, you go die miserable deaths. Because women go open yansh for you. The whole Nigeria go naked swear for you. Buhari, comot for us. 2023, abeg, 2023, please automatically come so this man go go. This man is a failure. Buhari, you are a failure. You are a failure. If you dare this, you will die overnight. You will go blind. You will go deaf and dumb. Are you okay? Federal government, are you people okay? Lawmakers, who is this useless lawmaker that doesn't know the, so you put it into law? Na that English na even scatter my brain. They have put it into law. May God of thunder put all of them into death law. May God of thunder put all of them into death law. If una put this into law, we dey manage dey gather money. If somebody get like 200,000, you go keep am for account. Person go dey call hostel again in case of their future children. I swear, I swear, Buhari, you wan die now. Na now your death go finally reign. You go die finally. Now you will sleep, you will not wake up if you try this. Lawmakers, banking sectors, if people dare it, ah, if una try am, say una use the poor man money when e be say e gather osusu for a whole one year, gather, e maybe manage gather 300,000, e come put am for bank and wait for the first child wey be say e get. When e be say in case if e pikin enter school or e pikin wan travel out, e go use the money for am. Federal government go come now, since una talk am, they will borrow the money without our consent, without the agreement. All these lawmakers, if una dey make this law, you say e go favour una, na this law na e go kill una. Because this kind thing wey say dey ground, so lawmakers need to wake up. People say human rights, please, people should wake up. Something is about to happen in Nigeria that even the woman that is suffering in the market, the woman will start to cry. How government wan come take borrow our money? Borrow money how? Which money you wan borrow? Money be say maybe the person wan use money this year, or wan use am next year. When federal government borrow and when federal government wan take pay, what is the agreement between you and the Nigerian masses? What kind of government is this? Which kind government? Which kind APC be this? God, which kind APC be this? Where this APC party come from? Which kind APC party be this, for crying out loud? You wan take people money from their accounts. You no seek the consent of the masses. You dey put am into law. So you dey force them make they go withdraw money. Bankers, you see, banking sectors, the MD of CBN, I think it's like, who is the present CBN managing director? Oga, e be like say you don dey mad. E be like say you don dey mad o. E be like say you don dey mad for you to even sit with federal government with, do you know you want to, do you know you are toiling with the, as in, you are toiling with the right of your customers? So we dey for street, dey stand, dey sun, dey work, dey keep money for bank. Then una dey enter meeting, useless meeting. How you go take use your customers' money for bank? Then automatically you display am, say BVN holders, whatever you call yourself. Oga for managing director for CBN, shebi you dey okay? Ah, I no wan talk something here, but one by one, e dey tell on una. The more una dey do the thing, the more e dey tell on federal government. Keep on bringing law, na so you go keep on having problems. You people keep on generating problems. Una dey wake the sleeping lions. You people are waking the sleeping lioness, lionesses, lions. Una dey wake them up. You go carry person money wey e keep for account, say because e don dey for 6 years, don dey dormant. Federal government want to use it without the consent of the people, without proper agreement. Bank just go meeting, enter useless annual meeting. You come accept am. Say they put am into law. May that book of law, may that book of law make e fall press all lawmakers. Let me say, sit down, make that law. May that book of law, may that law frustrate una life overnight. See, you don see this thing. Make una wake up o, Nigerians. Up o. Please, let's wake up. Let's wake up. This present APC, this APC, this present leaders, this APC leaders, this present one, Buhari, Buhari is back again. Blessed, but there is a God of mercy. God. Dem talk am. Somebody talk this thing say the remaining, the 2021, 22, 23, say Buhari regime might be worse, might be worse than the remaining 6 years. And I think it's about to. It's about to. And as Buhari dey plan am so, Nigerians, this Nigerians, I think Buhari needs a big problem. This Buhari is looking for a big problem. He don dey do am say he wan come reach. Na now he wan really tell us say he's ready to finish Nigeria. Lawmakers, God, lawmakers, no be una dey hold us o. No be una dey hold us. No be threats. But I mean am, no be una dey hold us. If una wan make Nigeria, it's like una really want war. APC, una really want war. And una go get am. Una dey beat the band of war, serious one. Imagine. Una dey beat the band of war. The band una dey beat so, eh? This band that you people are beating, this is a, you people are calling for a very serious war. Because what you are about to do will affect policeman, army. Hey, Jesus. It's as in, ah, Jesus. Una want to toy with the future of our unborn children. You people want to toy with the future of our unborn children. Because as I dey here so, even me as I dey here so, I get account for bank wey be say that account I no even dey touch am. I never born the pikin o, but I leave am for the child. But I know wetin I went through. I know some wey I enter before I keep that money there. Even though na 10,000, even though na 15,000, federal government, you don't have right to come and borrow my money without my consent. Without my consent, you no get right. Come put am into law. Una dey mad. Who be lawmaker? Make thunder strike these lawmakers. Una dey mad. Una dey mad. Buhari, you don mad. The director of CBN, your craze don, your craze, you dey, na shame you dey, they go shame you. They go shame you, oga. They go shame you. You need shame, and you go collect shame. Buhari, you be say you don need shame, you go collect shame. Una don mad. Lawmakers, bless una, law don tire una. Una go collect shame. Una craze don dey high. They go shame una leg. They go shame una neck. They go give una shame for neck and leg. Una go collect am. Una don dey do am reach the masses, even the common man, una dey mad. If una touch my 10,000, if una touch my 10,000, may God punish una. You see this law? May God punish una. May God punish una. Who this thing no go affect, make you no share this video. Make you no share am. And if you dey beg for share for this one, who this thing no go affect, make you no share am. Federal government wan collect our money for bank without they no vote us, say they wan borrow our money, they wan use am. Una dey craze. Federal government, una dey mad. I no talk again, una dey mad.